Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Ben kutsal bir ateşim ki sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün göçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var. İyi bilin, işte ben o ikincisi. Ruh gibi bir şey görünmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Kardeşliğe bolluğa giden yolda, bilimin yapıcılığı aydınlığında, güzel düşüncelerde, soyut fikirlerde ben, evrensel yepyeni buluşlarda, geriliği kovmuşum ben dönmez, inanın Mustafa Kemaller tükenmez. Başın mı dertte? Beni hatırla, duy beni en sıkıldığım an, baştan sona her şeyiyle bu vatan. Sakın ağlamasın Kasımlarda, Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.